Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, juragan yang kita tunggu-tunggu udah datang. Iya. Tanya mau ngapain dia kamu Iya. Bang, gimana kabarnya, Bang? Alhamdulillah, Bang, kabar saya beserta rombongan sehat-sehat aja, Bang. Kalau sakit saya kagak ada di sini. Benar juga sih. Iya. Sebaliknya kabar Abang gimana ini? Alhamdulillah, saya sama juragan saya sehat walafiat. Oh, sehat juga. Nah, iya, Bang, kalau begitu. Bang, jambu kelutuk dari Pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Iya. Mata juragan saya ngantuk lama menunggu, dikira rombongan besok kagak jadi datang. Bisa aja Bang Tegar kalau saya ngomong ya. Habis begadang kali dia semalam. Lah iya, nggak bisa tidur, Bang. Iya, Bang, kalau masalah datang udah pasti datang. Yang namanya pengantin, ya nggak, Bang? Lagi pula, Bang, kalau buatin begini, Bang, beli payah pilih yang mateng, banyak tersisa pada kejemur. Kalau saya sama Bang Tegar nggak jadi datang, bisa-bisa Bang Tegar nyebur ke sumur. Ya, bisa begitu ya? Ya bisa aja, Bang. Mau buktiin? Eh ya jangan, udah rapi. Iya. Nah, Bang Tegar udah rapi, Bang. Oh, iya. Lagi juga buat cintanya aku juga dibela-belain, Bang. Ibarat kata begini, Bang. Naik kereta, keretanya berhenti. Bendera Cibitung bikin orang susah. Cintanya Bang Tegar, cinta mati. Bagaikan cintanya Bang Pitung sama Siti Aisyah. Wah, juragan. Berarti udah cakep dah, udah mantep dah. Mantep. Itu mantep dah. Sekarang nggak usah pakai lama, Bang. Kasihan Bang Tegar juga diri-diri lama-lama nih, Bang, ya. Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau di sono siap, di sini juga siap. Gimana, Bang? Kalau segera kita nikahin. Oh, baru datang. Belum nikah aja. Buru-buru, Bang. Lah belum bisa, Bang. Belum bisa gimana, Bang? Bang, yang mau saya begini, Bang. Ya. Yang mau saya nih. Ya, gimana? Hujan geluduk datangnya di kota Mekah mulai di bulan Asyura. Iya. Kalau tuan mau duduk nikah, duduk saya punya jawara. Oh, jadi harus nungguin punya abang jawara. Lah iya, Bang, di mana-mana. Yang mana jawarannya, Bang? Yang mana? Ini. Ayo, lu maju. Ayo. Iya. Gua punya pantun buat pengantin lu. Bang, rambutan nyonya dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Gua pengen nanya sama tuh pengantin udah disunat atau belum? Pakai ditanya, ngomongin begini aja. Emang pohon mangga ada lucunya dimakan kurang sama perkutut. Maksudnya? Emang sebenarnya gua mah tega sama lu, badan wajah jalan tulang sama kentut. Kata lu, Bang. Eh, Bang, beli saus jangan encer, belinya jauh di Pontianak. Biar badan gua kurus tapi kopter, buktinya bini gua setahun 7 kali beranak. Terus? Terus apaan? Apaan, kek? Malam joget. Lu apa kagak ada yang bener? Kenapa emang? Makanya pasang kebo-kebo. Kebo-kebo, kuda-kuda. Itu baru. Tanya, kok kakinya berapa? Apa? Kebo kakinya berapa? Kebo kakinya 4. Kuda. 4 juga. Sama aja. Lu nggak kenal gua siapa? Lu nggak kenal gua siapa? Gua terkenal bego. Kebak-kebak aja dia. lo. Masih. Biji lo tadi mau gue pecahin tuh. Bang, krukut kampung duri. Bang, krukut kampung duri bikin tari sama di dalam gua. Maksudnya? Tadinya gue takut jadi berani lantaran di sini ada mak gua. Kurang orangnya. Berantem bawa keranda. Emang kalau siang jalan-jalan apa? Hari, hari sinar matahari. Ya. Tenang juragan, ayo kagak mampu. Juragan yang menikah, lawannya sendiri. Ayo jalan. Lu jangan jauh-jauh di sini. Biarin dia juragan. Maju aja. Iya, Pegangin aja om. Bang Tegang. Gaya Bang Tegang. Udah lawan. Udah lawan Bang Tegang. Iya. Lawan. Ya udah. Biarin aja, biarin, biarin. Biarin, biarin. Ya. Bang, Jakarta tempatnya masih lah, kosong daerah Cerincing. Gua liat-liat muka juragan lu putus pasti lagi nanti. Bang, bener kata lo lahan kosong daerah Cerincing. Tembaga besi ditaruh dalam. Bang, muka juragan gue pucat bukan nan kencing, tapi nyimpen tenaga buat ntar malam. Sak aja. Rapi udah rapi. Bang, anak perawan bangunnya pagi karena besok mau pergi belayar. Lu kudu lawan lagi, kan kita main udah dibayar. Udah. Ya lu mah nggak perlu tahu, udah pokoknya lu lawan lagi aja. Udah, aman juragan. Ya iya. Aman. Bang, jawara udah dukung. Apa masih ada syaratnya lagi? Masih ada syarat lagi lah. Apa, Bang? Ini yang terakhir lah. Ya, sebutin. Mau disebutin lah. Ya. Hitam-hitam kain rubat mau dibawa ke pondok keranji. Ya. Soal jawara abang paling hebat saya. Mau dengerin tuan abang bisa mengaji. Oh, jadi pengen pengantin ngaji, Bang? Lah iya. Mau suratnya surat apa, Bang? Tergantung bang. Ada tiga pilihan bang. Apa tuh, Bang? Al-Baqarah, Ah. Yasin, Ya. yang terakhir surat Anas. Nah, itu kan nggak disebut, Bang. Iya. Pengantin, suruh pengaji, ngaji di pengantin. Mau diwakili apa mau bawa sendiri? Kalau wakili saya nikah dong. Kan pengantin tadi mintanya ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jangan mundur, ini ada orang. Oh, Bang. Kalau pengantin lagi ngaji, saya ingat di pesantren, Bang. Laki. Apa? Ngumpetin sendal, Bang. Oh, iya. Sekarang nih, Bang, jawara udah pada rubuh, lantunan ngajinya udah dibawain. Apa boleh nih, Bang, pengantin dipersilakan masuk? Baiklah bang, kalau begitu bang, saya udah nggak pakai halang lintang lagi bang. Mangga bukan sembarang mangga buah ini diharap-harapin. Bangga bukan sembarang bangga calon yang mantu gini yang lagi diharap-harapin. Silakan masuk lah bang. Udah boleh masuk, Bang? Boleh bang. Tapi mau masuk Yo bang, kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhir. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin maju 2 langkah, 1, 2, stop. Ayo orang tua silakan ibu maju. Rangkaian bunga melati putih semerbak mewangi. Ini pun jua yang menjadi harapan Bapak Ibu beserta seluruh keluarga. Cinta kasih kedua mempelai akan menjadi semerbak mewangi kepada kedua keluarga. Orang tua sama orang tua boleh bersalaman dulu. Silakan sama desa, orang tua boleh bersalaman. Ya, orang tuanya boleh mundur lagi 2 langkah. Terima kasih. Boleh dibuka barisan. Laki-lakinya silakan masuk. Ya, ibu silakan masuk. Sebagian kalau nggak muat ada di kursi yang telah disediakan.